Iya teh. Spill kulkas mewah, kapasitas besar tapi hemat daya. Ada dong. Ada dari merek Polytron nih teh, kapasitasnya gede. Ada di 186 liter, dayanya di 100 watt. Garansi lama ada di 5 tahun. Untuk si fitur-fiturnya nih lengkap banget. Ini juga udah Beleza Varia nih teh. Ada desain bunga anggrek 3D-nya. Jadi lucu banget warna biru. Boleh di spill dalamnya kak? Boleh, langsung kita spill ya. Tahapannya udah dari bahan kaca tempered glass, dijamin kuat banget. Sama ini juga udah ada twist ice cube-nya, jadi mempermudah tetehnya buat bikin es batu. Bagian bawah udah 2 tahapan tersedia. Si lampunya udah dari lampu LED, dijamin terang tapi hemat daya teh. Ini juga udah multi airflow nih teh tuh, jadi bisa menyebarkan si udara dinginnya secara optimal menyeluruh ke seluruh kulkasnya. Oh gitu. Tapi ini masih ada bunga esnya nggak kak? Kalau ini udah gak ada bunga esnya kak. Oh gitu ya. Ini harganya berapa kak? Harganya terjangkau banget cuma di 3 jutaan aja untuk kulkas semewah ini. Tapi ini udah free ongkir kak? Pengiriman kemana kakaknya? Ke Cipatat kak? Bisa dikirim sekarang di ongkir. Oke kak. Aku langsung ke kasir ya. Oke, siap tuh ya teh buat barangnya. Ya.